ল'ব বিচাৰে, কিন্তু বেংকে আমাৰ ইয়াত তেনেকুৱা ধৰণে প্ৰভাইড কৰা নাইকিয়া। সেই কথাটো যদি অলপ EM গৰাকীক দায়িত্ব দি দিয়ে CEM ছাৰে, তেতিয়া সুবিধা হ'ব। এবাৰ আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আমি ডিচিশ্যন ল'ম যে আমাৰ AC ৰ জৰিয়তে যে এতিয়া যিমানখিনি লোন ল'ব, সেই লোনবিলাকৰ বেংকৰ পৰা যিমানখিনি যোগাযোগ কৰিব লাগে, আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ 26টা সমষ্টিত যিবিলাকৰ BPL ফেমিলিয়ে লোন ল'ব বিচাৰিছে, তেওঁলোকৰ কাৰণে সহায় কৰিবৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত তাত ডিপাৰ্টমেণ্ট এটা কৰি দিম, তেতিয়া আমি সহায় কৰিব পাৰিম। CEM sir, nelitum Dongkamukam Municipal Board pen, nelitum la Parokhowa to till dak la pilo Bokolia, la-an abang ke nelitum State Bank abang Howraghat si dolong. Lasi middle point jongsi langdam pulo pulote Dokmoka along abang State Bank akenangsot lo, sir. 2 lakh mo building. Sir, apor nangpi apot chorolo, isi ahem kimji, pathirji pulote ilitum foundation ta thirthip nangji, pen foundation mesen nangji. Laso along mo pen ilitum pini dak Guwahati along paduponji Advantage Assam along ilitum pen dak presentation ta pangkali pulo. Lasi jongsi mo halabangso investment ta nangpaklo pen ilitum aphan ladak small scale industry nang set up lo pulote, laso base pen ilitum along skilled workforce abang ke ilitum abang non mat ke ready kalilang. Karbi Anglong along ilitum skilled workforce abang very minimal ko bang. Ilitum nothing pu abang me pudet chok. Lasi halabangso workforce, mane la skilled workforce aphan ke-create ji aphan ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen kopine kamatha ason dolo ma, ma keklemji ason dolo ma, la halabangso alam kechini kangtung. Labang ke, thank you for your question. Lasi labang netum keklem ponji aphan netum bor-i pon bomlo. Lasi laso keklem ke ta pini ason klemji pulote what we have to do, what we have to create industry in Karbi Anglong. Ami nangtum aphan kata organization atum aphan, song atum aphan chingvai sersi klem. Kopisi klem ni. Lapen ke before agreement. Non abang ilitum say for example Karbi Anglong klemji pulote limestone do. Limestone klemji pulote itum aphan dak dolo pulote itum Karbi Anglong Autonomous Council pen tata we have increase of revenue. Itum revenue abang increase. Itum abang ada kan. Ya, Assam government atum abang ke, itum abang ke 60-40, 60-40, laso agreement do. Lasi dak ke 60% revenue goes to Karbi Anglong Autonomous Council and 40% revenue goes to state government. Say for example, say limestone jongsi dak pini bilo pulote per year 10,000 crores along pulote, 10,000 crores along abang ke latum abang ke, itum abang ke, dak abang ke 60% ke Karbi Anglong Autonomous Council po, 40% ke lake state government. Lasi konatsi benefit keklem kelong ma kemeji pen plus unemployed problem atum kosonsi ke solve ji ma, ladak do pen itum pini ale do ma do pen. La gute aphuthak ke mo nangtum pen chingvai student organization, civil organization, intellectual atum pen chingvaidet pensi high efficiency we have to do it. Choi bo, mo pin chingvai tu kan. Hello. Sir, PM Divine pu along. PM Divine pu along ke 2,296 crore Assam atum chelong ponpo pu alam si dak paklang pon. Lasi laso PM Divine along chuning ta lapuson si paklang ponlo. Hala 2022 Prime Minister Loringthepi along kevang ahut agriculture lapen ke veterinary college kechak tekang do, foundation kele tekang, lasi laso scheme ke hala chuning aningkan ta PM Divine alongsi haponpo pusi kechak. Lapen ke hala PM Divine along state level priority list along ta second position alongsi do, aphi sita Kamakhya corridor flyover apoisa lapen ke Jorhat along highway apoisa endet ni mane la Karbi Anglong apot puren det si non khongke haponji ma laso along. Try nangkok po, then nelitum reminder pi-olo. Te Prime Minister anujok somdet, ningkan thom dolo kali. 3 years dolo. Oh, ningkan thom. Lasi Chief Minister review meeting enbomlo, arnisi ta before 1 week. Laso Agriculture College lapen Veterinary College aphuthak latum review meeting enbom lapen prapjin pen tender kekorji aphansi alang Chief Minister instruction. Neliphan ta nanghang nelitum dunde laso meeting abangke. Lasi konat het pen, konat pen aphan pen nang pini la abangke neli kachini. Nelitum abangke Agriculture College, Veterinary College longle choklo lang choklo. আৰু আছে নেকি কোনোবা? Chairman sir, Viksit Bharat 2047, mainly ke four engine pusi ketok, lasi number isi agriculture pusi ketok. Dam agriculture pulote do lasi ilitum Assam mate ilitum along Bikampur bani panta agriculture pusita kopipi ma la asap pajir mi ma. Lapen ke Agriculture College abang mo CEM sir ta ningjelo, pusi labang choklo, arju ningtung ya, office ta labang ningjelo pu la choklo. Lasi la agriculture aphuthak kopipi tong iklem bani ma labangso asap pajir mi ma. La agriculture abangke all sector non organic farming pen chenglok. Lapen la horticulture, soil kadokave test ko. Lapen la agriculture along আমাৰ এইবাৰ 100 district ইয়াত reflect কৰা হৈছে, য'ত productivity কম, তাত চৰকাৰ ফালৰ পৰা সেইখিনি কি কি ব্যৱস্থা ল'ব, soil health card, soil testing কৰি কি বস্তু কি দিব লাগিব, সেইখিনি কৰা হ'ব 100 district। Lasi আমাৰ কাৰ্বি আংলংটো কৰিব, আমাৰ কাৰ্বি আংলং যথেষ্ট ভালটো হৈছে আমাৰ জিঞ্জাৰ, টেমেৰিক, তাৰপিছতে আনাৰস, গোটেইখিনি বহুতখিনি ভাল হৈছে। হৰ্টিকালচাৰ আৰু এইখিনি আৰু যিমানখিনি এগ্ৰিকালচাৰ ৰিলেটেড আৰু এগ্ৰিকালচাৰ বুলি কোৱাৰ লগে লগে ফিচাৰীও ইয়াতে আহি যায়, ফিচাৰীও আহি যায়, সেইখিনি আৰু। চব কৰি, হ'ব ন? মানে এতিয়া আপোনালোকক চাওক যে আমাৰ বাজেটৰ যিটো allocation during the UPA and NDA government, সেইটো আপোনালোকক কম্পেয়াৰ কৰিব লাগিব যে before 2014 UPA government, 16.64 or 65 lakh crore. But NDA government 2023-24, 45.03 lakhs crore. বহুত ইনক্ৰিজ কৰা হৈছে। আৰু আমাৰ টোটেল এক্সপেণ্ডিচাৰ হ'ব this year 50 lakh point 65 crores। আৰু আমাৰ কেপিটেল এক্সপেণ্ডিচাৰ হ'ব 10.18 lakhs crore। চব লাখৰ ক্ৰ'ৰ বিলাক। এইটো গোটেই অল ইণ্ডিয়াৰ কাৰণে, অকল আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে। আছামৰ কি কি বেনিফিট হ'ব বুলি ক'লে আপোনালোকে গম পাব। আমাৰ ইয়াত আছামতো Assam received 2009 to 14, এতিয়া 2088 crores. New budget 2025 and 26 allocated rupees 10,440 crores. 10,440 crores, এইটো হ'ব আমাৰ এইবাৰ বাজেটৰ কাৰণে, এইটো ৰেলৱেৰ কাৰণে। এনেধৰণৰ আমাৰ Ministry of Development of North Eastern Region মানে ডনাৰ, এইবাৰ আমাৰ কাৰণে দিছে 5,915 crores, increase of 47%. আমাৰ আকৌ এইটো অথনি কৈছে আমাৰ PM Dewan-ত, এইটো আমাৰ Dera Sahoi pulo. Lasi pining tame la tame itum chuning pen pining abangke pepat piklo lasi. Ladak pen itum jala tangka ta hangdun men. Non special kisuman atangka nangpipi ke dak pensi itum aphan nangpipi lo. Labang ke Chief Minister a-power. Lasi Chief Minister si back up korji. Chief Minister si lake approve ji. Lapen ke nisit ta asonlo. Donors apor jitu toka si nisit. Lata Chief Minister si proposal abang ke accept nangji. Lasi ilitum aphan nangpiji. Lasi Chief Minister si la, nohok state lo he. Nohok state lo, Nagaland lo, Meghalaya lo, Mizoram lo, labang ke Arunachal lo, lake Chief Minister depend upon the Chief Minister. Without Chief Minister recommended, we cannot do anything. এক পইচাও আমি পঠাব নোৱাৰোঁ। গতিকে Chief Minister aphan itum chunri kanpo, Chief Minister pekroilo pulote itum la Prime Minister Divine aphan pen ta melo, lapen ke donors pen ta melo, nisit pen ta melo, sob pen itum van melo. Tera sabo. Tera ni van ma Chief Minister aphan ke bai thek lang chot, extra tangka vanji pulote. Ini apa itu pulote lang chot. Lasi ilitum ta state nai pulote lang, state abang dolong lo pulote lake. Mo la agriculture fast engine pu alam komat lo nangkardedun ke. Acha, acha. Ladak abang fast engine abang lalo le developing agri district program. Labang ke it will cover 100 district with low productivity. Lapen ke moderate crop intensity, below average credit parameter labang ke enhance agriculture productivity. Agriculture productivity kepa-ongji aphan, adopt crop diversification and sustainable agriculture practice, lapen augment post harvest storage at panchayat and block level. Hala post harvest storage lahai kadokave ke improve irrigation facilities ta improve ponpo, lapen facilities availability for long term and short term credit ta ladak piponpo. Lapen ako dothulang building rural prosperity and resilience. Labang ke, labangso rural prosperity and resilience abang ke lake, it will address employment in agriculture through skill, investment, technology, lapen la mane rural area sitame skill, investment lapen technology sitame labangso than ponpo, pachini ponpo, lapen ke labangso fast engine along program abang ke rural women, young farmer, rural youth, marginal and small farmer, landless atum aphan sitame ladak pachingthur ponji aphan akam piponpo, lapen ke ako oil seed, oil seed along ladak Karbi Anglong sitame palm oil pen ne kati kiji aphan ta nangjulolo, labang ke National Mission for Edible Oil, oil seed. La hanjang katiki pen chenglo kadokave anta ladaksi lut-etlo, lapen isi abang ke vegetable and fruit. Vegetable and fruit itum ke han lapen thesere kadokave sen me cho lahai sitame pachingthur ponji aphan klem ponpo. Lapen ako fishery along sitame lasonlo, seafood export import, lapen ako ladak fisheries along pusitame bill kadokave along sitame ladak klem ponpo. Lapen ke jasemet pet abang ke la hagor adung kedo Andaman, Nicobar, Lakshadweep lahai a-farmer atum aphan sitame subidha piponpo, ako ladak la ok keplangveng katiki atum aphan sitame ladak subidha piponpo pulo. Lapen ke cotton, itum ke phelo kadokave tiki ung tidi, laso along ta vanglo, lapen mo pen neli nangthanlo Kisan Credit Card. Kisan Credit Card ke 3 lakhs pen 5 lakhs an piponpo, lapen urea labangso aplan abang ta ladak lahenlo fast engine abang ke. Kardom. Hobo, no? Choklo di, jadu beta. Don't worry. ধন্যবাদ থাকিল। আজি আমাৰ এই বাজেট ওপৰত আলোচনা। এয়া, এইটো যদি গোটেইখিনি বাজেট এবাৰ আৰ্টিকল 280, এইটো আমাৰ 125 Sixth Schedule amendment হ'লে, 125 Sixth Schedule amendment হওঁতে 280 pen, Article 280 pen itum tangka direct itum chohang dun lake. Lake Chief Minister recommend nangnelo. Non ke misi pen nanghangji pu ita mane thanlo. Ba kaprek kaprek pen tangka central sponsor scheme chohangji pulote Chief Minister recommendation nangji. Say for example, non Rajagaon to Boksong atovar 88 crores lata central sponsor scheme. Seta 125 Sixth Schedule amendment lote, non la Jana Sangho atum pute lamdon achetok. O, lalo pulote, ilitum Article 280 lo pulote lake direct funding lo itum tangka. Hoda, ilitum Finance Minister along kami ilitum dak dampak pen chohang kami lo dak. Ilitum mana provision nangthikpi. Anjo. Thank you, sir. আৰু CM interaction program আমাৰ নমাটি সমষ্টি আছে, জিয়ানগাঁও। সময় হৈ গৈছে। So, আজি এই budget, union budget ওপৰত আমি আলোচনা, এই আলোচনাত উপস্থিত থকা আৰু বক্তা হিচাপত আমাৰ ৰিচোৰ্চ পাৰ্চন হিচাপত আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ CEM doctor Tuliram Ronghang ছাৰকো ধন্যবাদ দিব বিচাৰিছোঁ। MP আমাৰ অমৰ সিং টিছো, তেখেতকো ধন্যবাদ দিব বিচাৰিছোঁ, তেখেতসকলক সময় দিয়াৰ কাৰণে। আৰু MLA sir দুজন আছে, হাওৰাঘাট আৰু আমাৰ ডিফু বিধায়ক আছে। আৰু লগত EM সকল, MAC সকল, বৰ্ড চেয়াৰমেন সকল আৰু town committee chairman, vice chairman, municipal board chairman, vice chairman আৰু business community, intellectual আৰু প্ৰেছ মিডিয়া বন্ধুসকল, আজি এই বাজেট ওপৰত আলোচনা সময়ত আপোনালোকে সময় দিয়াৰ কাৰণে ধন্যবাদ। আৰু ভৱিষ্যতেও আমি তেনেকা বাজেট ওপৰত যদি আলোচনা হয়, তেনেকা আমি কাৰ্বি আংলঙৰ উন্নতি হ'বৰ কাৰণে বা নৰ্থ ইষ্টৰ অসমত উন্নতি কৰিবলৈ কাৰণে আমি চবে মিলি পেলাই যদি আমি ভৱিষ্যতটো আমি উজ্জ্বল হ'ব। আৰু বিকশিত ভাৰত, প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ সপোন, বিকশিত ভাৰত, আমি এই সপোনটো আমি বাস্তৱত প্ৰকাশ কৰিব পাৰিম। আৰু লাষ্ট আমাৰ নেশ্যনেল এন্থেম আছে, সবক। अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता। पंजाब सिंधु गुजरात मराठा द्राविड़ उत्कल बंगा। विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्छल जल तरंगा। तव शुभ नामे जागे, तव शुभ आशीष मागे, गाहे तव जय गाथा। जन गण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता। जय हे, जय हे, जय हे। जय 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 हे। ধন্যবাদ। আজি এই চৰ্চাটি সমাপ্ত। Thank you.